Мышқәак раԥхьа ҳара ҳаҟан аҭоурых ду змоу Гәдоуҭа араион Уҭҳара ақыҭан. Абра ииз иааӡаз аишьцәа Сыҷанаа акыр шықәса инеиԥынкылан рқыҭауаа рышкол, ишырҳәо еиԥш, ҵәашьа ыҟаны иаҵагылоуп. Сынтәагьы ҳазҭало ашықәс азы ҳамҭак аҳасабала дара ирзааргеит хәыҷи дуи зда ԥсыхәа рымам еиуеиԥшым афатә хкқәа. Уахь иаҵанакуеит ачыршыла, ахәша уҳәа иааидкыланы уи миллион мааҭк рыхә ыҟоуп. Иара убас дара рыбзоурала иахьа ачымазара ковид-19 зыхьуа рҽахьырхәшәтәу Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ашҟа инаргеит 2 миллионк мааҭк инарыцны рыхә афатә. 39 шықәса ҵуеит Уҭҳара ииз иааӡаз Сиҷанава Рушьба иҷкәынцәа, аибашьра иҳацәҭахаз рҭаацәара, ашкол, администрациа, есышықәса ахәыҷқәа, ашкол иааӡо ахәыҷқәа, убарҭ зегьы изыхәҭоу аподаркақәа, егьи ачашыла, ашьақар, аманка, амасла, абас есышықәса гәаҳалара абас ацхыраара ҟарҵоит Уҭҳара иқәынхо рзыҳәа. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абарҭ аишьцәа, абас ацхыраара ҟазҵо. Ҷыдала иазгәаҭатәуп Уҭҳаратәи ашкол аҿы аҵара зҵо 130-ҩык аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи есымша ҳамҭақәа шырзыҟарҵо аишьцәа Чычынаа. Арҵаҩратә коллектив ахьӡала, ахәыҷқәа аҵара зҵо рыхьӡала, аҭаацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Валери Сичинава иашьцәа, иара есышықәса абри ашықәс ҿыц аламҭала азыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан, арҵаҩцәа рзыҳәан аҳамҭақәа аарышьҭуеит. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара хабалак изҿу аусқәа рҿы. Иара убас сынтәа 14-нтәны иқыҭауаа лхы рзы ҳамҭа ҟаиҵеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Михаил Сангулиа. Аибашьраҿ зыхшара ҭахаз, иара убас иаҳа иалҟам аҭаацәа ирызшоуп ааҵәак-ааҵәак ачашылеи ашьақари. Михаил Пиотр-иԥа Сангулиа абас ацхыраара ҟаиҵоит, иҭахаз аҭаацәа шәӡак инареиҳаны иҟоуп. Убас инацҵаны хәыҷык амамзаарагьы нас аҭаацәа дуқәа абас чашылеи шьақари ҳзааишьҭуеит. Рыхьӡала, лаха рыхьӡала иҭабуп даараӡа, иаҳҳәар ҳҭахуп, ҽаанбзиала днеиуа, игәы бзиа, ихы бзиа, абзиара дуӡӡақәа идкыланы Анцәа дыҟаиҵааит. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа ашықәс азгьы абри аҩыза акциа ҟазҵо ирҿыԥшуа рацәахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.